Yaꞈ nyi ngaˬ hui a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ a veuˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17, 18 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Caˬ shiˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hoˆ taˍ. Peuˬ leh, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'a hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ kuˬ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve saˍ paˍ saˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, committee awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh gaˬ la ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui chi hk'e ve shinˉ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hpawehˇ chaw awˬ hk'aw lo teˇ geh hpu taˇ shaw hpoˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ teˇ geh g'a te hpanˍ laˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ ve kanˉ awˬ pon g'a ga tanˇ laˇ tuˬ maˇ chaweh tanˇ keu laˇ leh, bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh, uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh naˉ chaweh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Caˬ shiˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hoˆ taˍ. Peuˬ leh, kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ g'a hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 17 te leh 18 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo a yeˉ taˍ leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, nyiˇ pun taˍ uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, nyiˇ pun taˍ uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ leh naˍ le, a ciˉ henˇ yuˬ nyi gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ pun yawˆ yan piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui naˍ baˆ teˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, bon maˍ ve leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw hui htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ chehˇ a leh, a saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ bon maˍ ve zuhˬ jaˇ k'oˆ leh, beuꞈ leuꞈ beuꞈ leuꞈ k'oˆ chehˇ g'a kehˉ le. A saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ bon maˍ ve chi daꞈ jaˇ law, cheuˬ jaˇ law k'oˆ leh, bon uiˍ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ cawˇ ve yoˬ. Nyiˇ pun yawˆ yan piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Mawˬ kuiˬ lo ceh tiˉ taˍ uiˍ piˇ ve maˇ heˆ leh, baˬ kuiˬ lo kaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve baˬ kuiˬ lo htawˇ kaꞈ ve yawˇ daꞈ ve awˬ lawn, yawˇ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn, chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o, yawˇ htaꞈ nyiˇ pun taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Bon maˍ hpehˇ htaˇ saˍ laꞈ htaꞈ laꞈ k'aw caˉ piˇ ve, chi teˇ pawˆ ngaˬ meuˇ tuˉ nehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Shu peꞈ hawˉ heuˆ te leh g'a k'awꞈ la ve le. K'ai htaˇ kaꞈ, nawˬ hui teˇ hpaˍ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ shu peꞈ hawˉ a hawˉ a k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a biˇ taˇ keu laˇ ve, ngaˬ kaˇ yehˇ chi kaꞈ hk'a caweh g'a taˆ yuˬ ve le. Shu peꞈ hawˉ heuˆ k'awꞈ la k'o chi yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ le taˍ uiˍ chehˇ ve law, nyiˇ pun yawˆ yan laˇ chehˇ ve k'o, shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. A sho-eˬ awˉ lawˉ peuˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ pun taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve le, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve hk'a shuˍ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ lawˬ le. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ sheˍ le k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan piˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te baoˍ ve aꞈ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ lawˬ le. kanˉ te hkeuꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ law shawˍ kaˬ lo le. Kanˉ te hkeuꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, kopiantes tehꞈ yehˇ taˍ law le. Kopiantes k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve k'oˆ ve law le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve leh bon maˍ ve kanˉ pa taw leh kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 25 awˇ awˬ hk'aw lo ve Liꞈ hpu tawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Caˬ shiˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a hoˆ taˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ yehˇ taˍ law le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ Pawˇluꞈ chaw kaˬ lo k'awꞈ yuˬ yehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon maˍ ve leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ ceh maˇ heˆ, bon kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ pun yawˆ yan piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui htaꞈ oˇ hk'e le g'a taˍ uiˍ piˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui htaꞈ g'a yawˆ yan ve le? Nyiˇ pun g'a yawˆ yan piˇ ve le? Bon maˍ ve leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ hteꞈ g'a gu hehnˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a gu hehnˇ jaˇ ve yoˬ. 15 miˬniꞈ maˍ tuˬ k'o nyiˇ nyi g'a gu hehnˇ ve le yoˬ ve. Oˇ hk'e htaˇ 15 miˬniꞈ maˍ g'a ve. Hk'e maˇ k'o, leh hk'e tiˉ te chehˇ k'o teˇ hk'aˬ nyi naꞈ kaꞈ maˍ k'ai la ve naˉ le. Hk'aˬ lehˬ tcuhˉ te maˍ g'a k'o, g'aˇ hteꞈ g'a gu hehnˇ jaˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw leh, shu aꞈ kaꞈ g'a eˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Maˇ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ, leh bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nehˬ maˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu hehnˇ leh coˇ caˇ leh g'a gu chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Bon g'a lawˬ caˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'a g'aw caˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, bon hkawˇ hk'a dehꞈ gu ve awˬ hk'aw lo g'a maˍ chehˇ pa taw leh, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ lawˬ le. Uˉ nawꞈ nehˆ naˍ ve awˬ kanˉ te leh meuˍ caˇ leh te awˬ to naˍ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Uˉ nawꞈ nehˆ naˍ ve naˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ ve oˉ k'oˍ shiˍ aꞈ nyi a nyi le, choꞈ awˬ na paˇ uˉ hkeh mvuh teˇ teꞈ maˇ g'a k'o, aˬ ma te le, aˬ ma te leh dawˇ nyi ve ngaˬ kaꞈ le, saˍ lonˉ naˍ taˍ ngeuˉ ma mawˬ baˇ daꞈ ve le. Aˬ ma te leh teꞈ maˇ g'a naˍ, ngaˬ hui ve uˉ hkeh mvuh chi teˇ hpaˍ chi shu k'oˆ cawˬ mawˬ k'oˆ leh choꞈ hteˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui k'o maˇ cawˬ k'oˆ ve. Uˉ nawꞈ nehˆ chi yawˇ kanˉ te jaˇ law chiˆ jaˇ law k'o, uˉ nawꞈ nehˆ kanˉ te chiˆ jaˇ laˇ k'o, aˬ ma shuˍ leh k'o hk'aw pui teˇ hpaˍ nyi a nyi le. Hk'aw pui le g'uˇ g'ehˇ oˇ awˬ hawˉ taˇ tuˆ cawˬ g'aˇ hteꞈ haw g'aˇ hteꞈ chiˆ awˬ na chi suhˆ cehˬ teꞈ maˇ g'a le. Oˇ ve a shuˍ ve law le. Uˉ nawꞈ nehˆ chiˆ a laˇ ve teˇ htaˇ awˬ na le, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ teꞈ maˇ g'a hk'a shuˍ, uˉ nawꞈ nehˆ chiˆ a le teˇ htaˇ uˉ hkeh mvuh teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ maˇ g'a law le. Uˉ nawꞈ nehˆ kanˉ g'a te jaˇ, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ k'oˆ gaˇ ve le. Chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ chehˇ le k'o, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve oˇ hk'e ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ pun hk'a dehꞈ yawˆ yan piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e le maˇ a ciˉ baˬ le. A shu yawˇ miˇ yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te ve pa taw leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ Liꞈ hpu gaˆ g'aw ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. Teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ g'aw te, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ shiˉ nyi bon maˍ yaw k'o, aoˬ laiˬ haˆ ca ve le. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ leh yaˇ nehˬ bon lawˬ ve k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ chi yawˇ awˬ leuˉ te k'oˆ yuˬ a ve oˇ ve shiˉ nyi maˍ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˍ tuˬ awˬ pon k'o le, oˇ hk'e te aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ hk'e hpehꞈ le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ maˇ tanˇ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ liꞈ g'aw tuˬ, liꞈ hpu g'aw tuˬ, bon lawˬ tuˬ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, liꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ g'aw tuˬ, cuˇ yiˍ biˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw tuˬ awˬ g'aˇ nuˇ la ve, awˬ g'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ la puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, kanˉ te hkeuꞈ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, bon maˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ. Yawˇ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon leh dawˇ haˍ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Hk'a dehꞈ ga piˇ, hk'a dehꞈ ga piˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehnˇ leh, yaꞈ sheh k'oˆ hk'a shuˍ g'a gu hehnˇ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi Christianity g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve ism teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Communism ceˇ le, awˬ kaˍ awˬ nu jihadism ceˇ, totalitarianism ceˇ le, ism teˇ hk'a biˇ yoˬ. Secularism ceˇ, pluralism ceˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te a ve dawˇ hk'aˇ ism teˇ hpaˍ hk'a biˇ awˬ kaˍ lo hk'aˬ ve teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ le k'o, Christianity k'oˆ leh ity teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ a law. Ity chi awˬ g'aˇ maˇ uiˍ a laˇ law k'o, ism teˇ cheꞈ caˇ peuˬ ve yoˬ. Ism teˇ hpaˍ chi laˇ ca shiˉ hk'a shuˍ cawˬ to chehˇ ve nyi chehˇ ve, heh hpuiˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui nyi chehˇ ve, veˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui cheꞈ caˇ tuˬ law nyi chehˇ ve. Ism chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi ity k'oˆ ve Christianity htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ hehˆ dawˬ tuˬ gu hehnˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh bon kanˉ te paˍ shaꞈ paˍ shaꞈ ma teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi chi ve hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ gu hehnˇ leh bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve maˇ heˆ k'o, ism chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'a pa taw leh yuˬ kanˉ te hkeuꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, bon maˍ pa lehˬ maˍ ve sheˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve pa taw leh, yuˬ liꞈ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn shiˍ tuˬ awˬ pon g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon yuˬ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ g'a gu chehˇ ve yoˬ. Kanˉ te hkeuꞈ jaˇ ve pa taw yuˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peu bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ sheˍ. Nyi maˬ teˇ maˬ, bon maˍ paˍ leh liꞈ hpu maˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve k'o, yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan piˇ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun te tuˬ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ maˍ laˇ htaˇ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ pun yawˆ yan piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, chi hk'awꞈ paˉ mvuhˇ goˇ yaˇ ciˉ kaꞈ maˇ jehˇ le. Oˇ paˍ vaiˉ bon pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ g'a k'ai ve yoˬ. Hk'a gaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ kaˬ le le, teˇ nehˬ le le ngaˬ na nyi ve tawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te chehˇ-aw laˇ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ budget hk'a dehꞈ shawˍ nyi leh shawehˇ leh awˬ hk'e kanˉ te chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Aˬ laˬ teˇ hkoˇ hpaˇ hpaˇ chi budget maˇ shawehˇ sheˍ law. Nehˬ maˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo le, chi ve htaꞈ kaꞈ hk'a gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Budget shawehˇ nyi leh kanˉ te tuˬ, budget shawehˇ leh kanˉ te tuˬ, teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ law le. Naˍ paw suhˉ laˇ leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ a ce oˇ hk'e le le. Awˬ tehˬ k'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, chi ve kaꞈ te, oˇ ve kaꞈ taˇ baˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve leh haꞈ ve pehnˇ ve kaꞈ te, teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ kaꞈ taˇ baˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ maˍ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 23 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te maˍ taˍ ve. Teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve ceˇ, chi awˬ te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ liˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ, awˬ liˇ awˬ suhˉ a g'aꞈ yuˬ ve pa taw leh, oˇ ve teˇ chi pun teˇ pun a te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve. Chi aˬ htoꞈ ma a shuˍ le k'o, veˬ a shuˍ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ a shuˍ ve yoˬ. Heh hpuiˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Budget shawehˇ leh hk'a dehꞈ kanˉ te k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ le. Budget hk'a dehꞈ shawehˇ leh kanˉ te chehˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te chehˇ ve, pa vaiˉ kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ ehˉ 20 g'oꞈ hpaˇ mehˇchawˇma aˬ laˬ 10 g'oꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ chi pun teˇ pun teˇ hinˉ shehˆ a shehˉ cawˬ ve mehˍ le. Chaw chi maˇ heˆ ve htawˇ kaꞈ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te chehˇ ve a k'oˆ gaˇ ve, g'a i ve g'a maˇ ve ngaˬ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ka tiꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ leh, budget hk'a dehꞈ shawehˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu a te te k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teˇ chi pun teˇ pun a ngaˬ hui สัมภาษณ์ g'a te maˍ ve, hk'a gaˬ kuiˬ lo ngaˬ hui maˍ gaˇ k'o, maˍ haˆ k'o, maˍ haˆ gaˇ k'o, shu g'uˇ suhˍ lo hteˇ yehˬ huˉ a leh maˍ haˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ, ngaˬ hui saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ to kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ สัมภาษณ์ te leh g'a te maˍ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te maˍ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˍ sha jaˇ le. A saˍ laꞈ nehˉ hk'a dehꞈ te chehˇ law, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'aˇ suh te tuˬ ve yoˬ. Hk'a gaˬ kuiˬ lo lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'a piˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ a ma k'oˆ gaˇ le k'o, bon maˍ paˍ leh Liꞈ hpu awˬ lawn maˍ piˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ leh maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ liˇ yonˍ hk'aˇ leh te liˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ puˍ lonˉ awˬ co-e kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ ceh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ co-e kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ ceh tiˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ co-e kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ co-e kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ tcuh tuˬ yoˬ le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'oˆ lo aˬ ma ka taˍ le k'o, nyiˇ ceuˬ ka taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ chi aˬ ma le k'o, juˇ fuiˍ taˍ ka taˍ ve yoˬ. Juˇ fuiˍ taˍ ka leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve yawˬ teˇ hpaˍ nyi a ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi a, g'aꞈ nyi leh hk'e a yawˬ oˇ teˇ hkeh chi yaꞈ k'aw hpiˇ law k'o, k'awehꞈ te a ve, juˇ fuiˍ taˍ chi ve chi k'awehꞈ te a ve pa taw leh, yawˇ ve k'awꞈ pyaꞈ a yehˉ k'uˉ g'awˬ leh chaw yaꞈ k'aw hk'oˆ gaˬ la tuˬ, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ, ngaˬ hui g'a sheh yuˬ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ cawˬ aˬ ma vaˇ leh k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo tiˉ k'o, aˉ taˍ k'oˆ ve naˉ, iˉ duˇ taˍ k'o, awˬ tehˬ k'o iˉ duˇ taˍ aˉ taˍ ceh maˇ heˆ, hk'a cawehˇ uiˍ ve le chi. Baˬ hpehˇ a laˇ k'o lehˬ, veˬ suh lawˬ lawꞈ ve, baˬ hpehˇ a laˇ k'o lehˬ, lehˬ heh hpuiˇ teˇ hpaˍ suh lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ. Suhˆ hteh k'oˆ loˬ naˉ, suhˆ hteh chi suh suh ve le. Maˍ hk'aw tiˉ k'o lanˬ taˍ dawˬ kaꞈ k'oˆ a mawˬ naˉ, lanˬ taˍ dawˬ tehꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ a le. Hk'e suhˆ hteh hk'aˬ suh suh ve chu hu hu ve le, chaw suh lawˬ lawꞈ ve, oˇ ve teˇ maˬ kaˇ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yawˬ htaꞈ maˇ cheꞈ caˇ la tuˬ, veˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yawˬ htaꞈ maˇ cheꞈ caˇ la tuˬ, chi ve kaˍ kawehˬ piˇ tuˬ awˬ pon, ga piˇ tuˬ awˬ pon, lehˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon, yehˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Juˇ fuiˍ taˍ teˇ paˉ vaˇ leh laꞈ caˉ kaꞈ teˇ paˉ g'a vawˇ a ve lawˬ le. Yaꞈ nyi co-e kanˉ te ve yawˬ aˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a shu ve yawˇ ve yawˬ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon g'a g'awˬ yuˬ g'a sheh yuˬ ve juˇ fuiˍ taˍ cawˬ ve hk'a yoˬ teˇ hpawˇ lo suhˆ hteh laꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve Hkriꞈ le, maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ laꞈ caˉ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a ka taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, bon maˍ ve leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ hoˉ naˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a chehˇ puiˉ ve yoˬ. Lonely hpehꞈ jaˇ, အထီးကျန် jaˇ, bon kanˉ te paˍ k'o le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'e le teˇ naꞈ te ve hk'e le yawˇ g'aꞈ te maˇ hpehꞈ-oˬ. A shu yawˇ hk'aw g'a yuˬ tiꞈ a ve le. G'a haꞈ shaˉ ve a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a haꞈ shaˉ ve. Lonely hpehꞈ jaˇ, အထီးကျန် ဆန် jaˇ. Hk'e pa taw leh yawˇ htaꞈ bon g'a lawˬ piˇ ve, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le bon g'a lawˬ piˇ ve. Neˇ haiˬ chi yawˇ htaꞈ cheꞈ maˇ k'o yaˇ teˇ g'aꞈ ka'o puiˉ ve le. Yaˇ teˇ hpaˍ maˇ ka'o tuˬ saˍ laꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ le, chu aꞈ kehˉ nyi pun maˇ haiˬ tuˬ le bon g'a lawˬ piˇ ve. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to yawˇ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ, self control le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teꞈ chiˉ shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ cawˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve ngaˬ hui maˇ te cawˇ le. Yawˇ awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ k'oˆ daꞈ cawˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ venˇbaˆ gaˬ la puiˉ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ leh leuˆ yuˬ leh kanˉ piˇ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ g'a taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui a shaꞈ hk'a dehꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a ga piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'a te ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ chehˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Bon g'a lawˬ piˇ tuˬ yoˬ. LBC bon maˍ paˍ awˬ nyi lehˬ, teˇ nyi ceh tiˉ te ve taˇ hpehꞈ piˇ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi te peuˬ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun maˇ yawˆ yan k'oˆ maˇ hpehꞈ cawˇ le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve, co ha hpawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ cawˇ ve yoˬ. Nyiˇ pun yawˆ yan piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Naˍ maˇ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo haˍ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ le hk'aˆ chehˇ ve chi teˇ pawˆ saˍ laꞈ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ-o. Naˍ maˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw leh, oˇ htaˇ k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai ve le. A shu yawˇ kaˇ yawˇ ciˇ leh k'ai toˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ a teˇ hkui gaˬ-o jehˬ daꞈ ve le. K'ai yoˬ te k'o, nawˬ hui teˇ nyi k'ai tuˬ laˇ. Ngaˬ kaꞈ k'ai mehˍ, nawˬ kaꞈ k'ai mehˍ. Naˍ maˇ hpfuhˇ ceh daꞈ le k'oˆ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi co-e naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve pa taw leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te g'a tuˬ k'ai gaˬ la gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ, nyiˇ pun yawˆ yan piˇ-a veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.